ជាបន្តទៅនេះសូមស្វាគមន៍រាល់ការតាមដានស្ដាប់របស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស KPR ដែលផ្សាយចេញពីទីក្រុង Long Beach រដ្ឋ California សហរដ្ឋអាមេរិកលោកតាតតានីសូមអញ្ជើញតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃពីទីក្រុងភ្នំពេញចា៎នាងខ្ញុំរមនីរួមជាមួយសហការីផ្សាយសូមគោរពនិងជម្រាបសួរលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ជាទីមេត្រីចា៎ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃ2រោចខែកដិកឆ្នាំចពុទ្ធសករាជ2562ត្រូវនឹងថ្ងៃសៅរ៍ទី24ខែវិច្ឆិកាគ្រិស្តសករាជ2018ជាលំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូនមេតិការឿងរួមមាននីតិព័ត៌មានប្រធានរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាលោកសុកទូជំរុញឲ្យមន្ត្រីថ្នាក់អភិបាលខេត្តក្រុងអនុវត្តច្បាប់លើជនជាតិចិនដែលបានវិនិយោគនៅកម្ពុជានីតិអប់រំក្រមប្រធានបទជីវិតគឺជាវិថីនៃការទទួលនិងការបាត់បង់នីតិកិច្ចសំណេះសំណាលស្ដីអំពីដំណើរឆ្ពោះទៅកាន់របបប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដចាលំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានប្រធានរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាលោកសុកទូចបានជំរុញឲ្យមន្ត្រីថ្នាក់អភិបាលខេត្តក្រុងទាំងអស់ត្រូវអនុវត្តច្បាប់លើអ្នកវិនិយោគជនជាតិចិនឲ្យបានត្រឹមត្រូវកុំឲ្យប៉ះពាល់ដល់ផលប្រយោជន៍ជាតិនិងដើម្បីធានាការលូតលាស់ផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងកិច្ចពិភាក្សាតុមូលស្ដីពីតើកម្ពុជាត្រូវការវត្តមានកងទ័ពបរទេសដែរឬទេក្នុងឱកាសនោះលោកសុកទូចលើកឡើងថាចិនយកលុយមកវិនិយោគនៅកម្ពុជាមានចំនួនច្រើនហើយលោកបានជំរុញឲ្យអាជ្ញាធរគ្រប់គ្រងពង្រឹងការអនុវត្តច្បាប់លើជនជាតិចិនដោយលោកថាពេលនេះគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាទទួលបានសម្លេងទាំងអស់ក្នុងសភាដូច្នេះខុសនឹងត្រូវគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាទទួលតែម្នាក់ឯងមិនអាចឆ្លើយដាក់អ្នកដទៃបានឡើយបើតាមរបាយការណ៍របស់ក្រសួងមហាផ្ទៃចេញផ្សាយកាលពីខែកញ្ញាឆ្នាំ2018បង្ហាញថាជនជាតិចិននៅកម្ពុជាមានចំនួន210,000នាក់ហើយក្នុងនោះកំពុងរស់នៅក្នុងខេត្តព្រះសីហនុចំនួន78,000នាក់គួររំលឹកថាកាលពីថ្ងៃ24ខែតុលាឆ្នាំ2018នៅក្នុងជំនួបមួយជាមួយប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្នុងប្រទេសស្វីសលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនបានអំពាវនាវកុំឲ្យពលរដ្ឋព្រួយបារម្ភពីចំនួនជនជាតិចិនដោយលោកថាចិនកំពុងបោះលុយវិនិយោគជួយសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជាជាពិសេសវិស័យសំណង់នៅខេត្តព្រះសីហនុដែលថាធ្វើឲ្យអគារថ្មីៗទំនើបជាច្រើនកំពុងកសាងឡើងក្នុងរយៈពេលដ៏ខ្លីនេះទោះជាយ៉ាងនេះក្តីគេសង្កេតឃើញថាការទាក់ទាញអ្នកវិនិយោគចិនឲ្យមករកស៊ីនៅកម្ពុជាជារឿងល្អមួយព្រោះវាបានបង្កើតការងារនៅក្នុងស្រុកបន្ថែមទៀតដល់ពលរដ្ឋខ្មែរប៉ុន្តែភាគច្រើនអ្នកជំនួញចិនមិនបានភ្ជាប់លក្ខខណ្ឌការគោរពសិទ្ធិមនុស្សក្នុងមុខជំនួញរបស់ខ្លួនដោយអ្នកជំនួញប្រទេសលោកសេរីទេដោយសារតែបញ្ហានេះភាគច្រើនបង្កឲ្យមានចំនួនដីធ្លីនិងការបណ្ដឹងចេញទាំងបង្ខំបើអាជ្ញាធរខ្មែរគ្មានលទ្ធភាពទប់ស្កាត់នោះចាស់លោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីជាក្រិតក្រមធម្មជាតិគ្មានអ្វីដែលបានមកដោយឯកឯងនោះទេបើតាមប្រវត្តិសាស្ត្រមនុស្សជាតិទាំងភាពរីចម្រើនវិទ្យាសាស្ត្រនិងចំណេះដឹងសុទ្ធតែបានមកដោយការខិតខំប្រឹងប្រែងយកចិត្តទុកដាក់និងការទទួលខុសត្រូវខ្ពស់យ៉ាងណាមិញលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យលើសកលលោកក៏មិនបានធ្លាក់ពីលើមេឃមកដែរអ្វីដែលជាការកត់សម្គាល់គេបានឃើញថា
ភាពរីចម្រើនខាងប្រជាធិបតេយ្យនេះក៏បានមកពីការតស៊ូចេញពីការត្រួតត្រាដោយសង្គមមូលធនសក្តិភូមិកុម្មុយនីនិងជនផ្ដាច់ការដំណើរបេសកកម្មរបស់អេសរជននីមួយៗក្នុងការនាំយកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យមកជូនជាតិមាតុភូមិក៏ជួបប្រទះនឹងឧបសគ្គធំៗផងដែរ ហើយក៏មានអិសរជនមួយចំនួនក៏បានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតក្នុងបេសកកម្មដ៏ជំរងចម្រាស់នេះនៅកម្ពុជាគេបានមើលឃើញដូចជាលោកគ្រូអាចារ្យហែមជៀវលោកអ៊ីវកឹះត្រង់ស៊ីសវត្តយុទ្ធវង្សនិងអិសរជនមួយចំនួនទៀតត្រូវបានគេសម្លាប់និងខ្លះបានជាប់គុកក្នុងបបផែធ្វើយ៉ាងណារក្សារបបត្រួតត្រាសង្កត់សង្កិនរបស់គេ ទោះបីជាភាពភ័យស្រួយនៃជីវិតក្នុងការទាមទារឲ្យមានការគោរពនិងអនុវត្តរបបប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដមួយនៅកម្ពុជាគេនៅតែឃើញកូនខ្មែរជំនាន់ក្រោយៗបន្តបេសកកម្មនាំយកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនេះទោះក្នុងក្តីសង្ឃឹមមានទំហំប៉ុណ្ណាក៏ដោយថ្មីៗនេះការពីថ្ងៃ18វិច្ឆិការ2018 អតីតមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់របស់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិលោកមីសវណ្ណរាបានបន្តបេសកកម្មរបស់អិសរជនចំនួនមុនដោយនាំយកព័ត៌មានពិតចំណេះដឹងពិតស្ដីពីការគោរពសិទ្ធិមនុស្សនិងប្រជាធិបតេយ្យទៅចែកចាយជូនដល់កូនខ្មែរជាពលករធ្វើការនៅប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងការរួមចំណែកផ្ដល់ព័ត៌មានពិតនេះ ត្រូវបានគេមើលឃើញថាជាបេសកកម្មក្នុងការពង្រីកលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យក៏ដូចជាចំណេះដឹងដើម្បីជាទុនសម្រាប់ឲ្យកូនខ្មែរធ្វើការពិចារណាសម្រេចឲ្យបាននៅគោលដៅពិតគឺសេចក្តីសុខនៃសង្គមជាតិខ្មែរចា៎លោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីលំដាប់តទៅនេះសូមលោកអ្នកនាងមកតាមដានស្ដាប់នៅកិច្ចសំណេះសំណាលនេះដែលមានខ្លឹមសារដូចតទៅ ដែលអនុញ្ញាតឲ្យការសង្គមស៊ីវិលរៀបចំស្ថាបនាជាកញ្ចក់ឆ្លុះបញ្ចាំងសម្រាប់ការកំណត់នឹងជាអ្នកនាំពាក្យអ្នកបង្ហាញផ្លូវតាមឯកថ្នាក់មូលដ្ឋានថ្នាក់ជាតិថ្នាក់លើរបស់ថ្នាក់ជាតិហើយថ្នាក់មូលដ្ឋានថ្នាក់ក្រោមជាតិជាប្រយោជន៍ដល់តាមគុំគុំត្រូវធ្វើអីជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលថ្នាក់ជាតិហើយជំនាញអំណាចការពលរដ្ឋនៅក្នុងសង្គមជាតិនេះវាខ្លាំងម្ល៉េះទៅទៀតអំណាចរដ្ឋមាន 3 អំណាចរដ្ឋមានបីអំណាចនីតិសម្ញត្តិគឺនៅប្រធានប្រតិភិដើម្បីប្រើប្រាស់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 ដើម្បីប្រ
ពីសេចក្តីមានកូរ៉េខាងវងពលកករេងវងគួរនៅកម្មកករពលករនៅថៃចូលនោះយើងឃើញថាបើ
dương ớt miên ca to su rơ bằng rác tay dương rơ bằng rác ạ ạ hơn xa đòi phần bệnh thế cái dương chỗ chảy bằng này phần là cũng rác người ta chỗ chảy nhá dương là dương chảy thì con dương mà đẹp nó ớt miên thăng thẹt chìa ớt miên ca liệt quan phuộc nâng cũng rác đầy dương chuối nâng cũng rác dương miên là thật thiệt ớt miên được đây ngọt răng ớt chạy chưa chạy nhìn chiếc viên ca nhủ nhung ca liệt phua ca cho nên chúng ta đi ai mà em mua gì mua cho chân á cho chân là bảo mua mua cái buồn chân thấp trong thực tế đó chặt làm mà đơn mà tháo rồi mà bỏ kế chặt làm thế này bắt đầu mà tháo kế thì không mua thì thảo bàn được mua nhá nó trổ ra cái càng này cái càng này nhưng mà đâu mà nâng cái nát tay như một nứt ao chỉ tung tăng mình mà càng lên càng nát phải như vậy nhưng mà phải không làm như sao phải một nứt trọng tranh chia tam chơ chia từ lúc ca chia từ lúc phái bạn vui chứ nó bắt đầu kêu sao kêu thật nghiêm dây đi con lưu thang bằng nào có ớt mà có miên chắc, miên đạc khúc tại có phát có kinh có quân vào đây, miên trao phía cho cho các ô rộng tay cho một phiên cũng đem bàn chân đồng phạm lọt bao nhiêu ớt mà chú chắc có tiên là tiếc ai yên tắt ngâm ớt kê cả lúc đòi cá ớt đồng hay không tắt ngâm rồi biết ớt kê khoai cả lúc chân đòi cá thay thay ớt mang dư tư chân dưỡng tâm lưng phong bắt ác quân là khó thật là khó vô chủng mê vô mọc chất mọc và cuốt ở trên miếng thương thì không bị chịu đọc tài chân bạc chân đã phù hãy lưng xong xong bắn má thà không ở nhà tâm lưng việc lửa mô hứa ảnh chung tay chắc lưng là chắc chìa khó trông kìa ơi ai phụ cho cho phát mau buôn phạm dưỡng lợi hết tăng tiền ăn thì không bà răng là hốt mà tớ sầm mây nó thằng mày thằng công nghệ này dông thằng mày con nâu thằng mày mày và hôm thằng mày vô cho các bạn công nghệ tiếp mà đó thằng mày phải đi trên là chạy cam thì chia làm rồi cái thằng mày phải đi trên là chạy cam chia tỷ pi hay nhiều phạm của người là anh nhưng nơi thì thuộc đi lấy là tài bạc đi mà to mấy chiêu mang học ông thằng đồng chí gặp chưa ra làm đọc làm gặp thằng thiên mai đồng nam là bạn chàng được bỏ cùng mì của yêu thiên chặt cơ đạc cục và chặt cho tham ca sắp tê ơn nát chặt cơ đạc cục mà đòn chỉ tì đòn mà bê trong tháo tiên quan nào cũng muốn gặp chặt nào chặt sáp yêu thiên bị áo mà là một áo như cái cho trang như cái ách như chia kia cái đạc lệ thăng như cái ca chưa chuyện kia hay cái mẻ nhân chặt tay như cái nguyên mê cho bê ra mất cái mấy cái cũng lấy cái tha và thân chỉ dân nó để cho của ông kia nó tập bay kia nó càng cặp chặt kia thành viên nó là nắng nó là chiếc ta ấy cái của cái của mình là ta cái của dân nhân lại kia thì ta là ta liên tay với tộc tiên kia ngày nắng tầng ai tầng sam tầng nam hà tầng nam ở con trang nhớ đó cái chóc chua kia ở mơ và lê ăn vai em rồi em nó trông mà ba tạng thì khách cao lâu khách là mấy xong chua lâu trong miếng trẻ nên để tổng vô bài được nghĩa ông để treo ra một chiếc trong lạc bia ta đá thì chung ta gần hàng trăm nhé thì ở chua mình chút dưới đường ghép và ta dùng trong bàn chắc trong bàn là biết thế là vô bài là xa người nhìn tay một thông này khai là ngọt nhìn còn mà tay một thông phải chia một rắc cả lạc là có quạt sao ai cũng chua chiếc dương phòng phết từ chân sri trang tiệm chia một rắc này quạt sao ai cũng chua chiếc ở tới dương ai tay dùng không nè mẹ na này tôi có hỏi là bạn chỉ chứa mà một người chỉ một rắc nhưng mà ô thằng anh ấy dương nghe đắc lắm cả nát bạn thì đâu bay na cả đầu tại dương sai chỉ nghe đắc lắm rắc cứ dương chạy tốt phải chia một rắc cái ôn chia phải chia một rắc bỏ dương chuối ăn thì quá chuối con sáng chuối lên chuối chỉ được kiếm con nát bỏ chiều là dơ bọt miếng cho phải chiều ra con nát chia sắp tay thì cho vai để ca lên năm là dơ sầm ăn một tháng sau một tháng này chẳng hay nơi có thể mà lý sĩ bằng bộ rằng ăn ba nó ra cho cốc mà đó buồn chứ năng mà đó chất tăng chứ năng tại sao đây mà hạt chiều mà hết cất căn hai căn thì bạch sắp vào đâu tới cất lại cả học lại cát anh chị quên trang hàng thiên hàng mê trước này thì chặt đặt cục thằng viên tổ là cục thang cục thang thì vô ra một tay quạt sau và tam thai lo tam thang lo rồi đấy các tranh sau tại sao đây mà hàng thiên cũng chặt cho rằng có ca tay mắt và ca đây chặt do hôm nay tao còn tan nhẹ để kịp phơi bất còn anh chịu ra bất cho ai cũng không bị chửi ăn cho luôn thì con thang nào thì ai vô thì kho quạt mắt luôn rồi tại sao mà mức phát tâm nó ra tên nhẹ phơ rì quân là mạnh nam án đôi chứ là phạm tráng nghiên ông dân dự thán trong bàn lời tiêm ôn chia vật rắc trong bớt mà ai kết chết chặt ra đạc cục cục xong nếu tí rì quân là mạnh nam án đang làm gì là phạm tráng
ูต่อตัวเขาชนะเกิดรายการรองน้องของนายเป็นงานในสิ่งนี้ของการราชการเจ้าพระตบมวยกันในเอากันนักเมียประเทศไทยประเทศไทยแล้วต่อไปของไปของมรณะฝ่ายช้างส่วนเด็กนักเอาอ่านยศพ่อมันอ่านตัวเดียวไปก็จะเริ่มจังเลยปัญญาสลับเอาไว้ยังมาไม่ที่มาไม่ทำงานมาสับแรงสู้ปุ๊บไม่ยอมไปแต่จริงกับพัดจริงก็ไปมุดนิดนิดนักให้จริงสั่งเลยนะหากจะทำการเราเป็นคนแบบไหนอันใดใดเห็นกันแล้วจะมีเป็นคนแบบนี้ที่จะไปปีไทยร้องไปไทยร้องนะการนั้นเอาต่อการชนะเจริญโยรำไรแต่ต่อวิบัติแก่นานะชนะปีกว่าแบบไหนสั่งไอ้ปีนี้ที่จับตายเนี่ยแก่ทักมีอะไรจะการในการร้องสักยังจับเราร้องเราสั่งแต่เพียงสักจีบรักแต่ไอ้เพียงไปในอับเจริญรักอ่ะหรือว่าไอ้มูลฐานบอกเจริญรักว่าไอ้ตอนนั้นการไอ้ยังเตรียมรอการที่มันเอาดีชนะมาประเทศจะเชียร์นักไทยในประเทศฮันเล่แต่พอแต่แล้วนี่เกมเด็ดเกมฮัตแต่ถ้าเราไปแค่จะแค่ชิมวยในประเทศจันจะได้แค่เลยแต่การที่มันเอาประเทศฮันเล่ท่านประธานในสำนักนั่งอยู่บ้านจะไปก่อนฉันไอ้ยังเมื่อไหร่ยังไม่มาทำยานบุญเชียร์รับปั้นตัวไว้กับคนเลยก็ปองซาวนะนะปองซาวมองยกไปการเราเนี่ยปองซาวอันนั้นช่างไม่เลยนะจันยวนในไม้ไม้ในซาวจังไอ้ลมไม้นี่เย็นแล้วนี่สบายนะจันมาในลางไฟตอบน้ำที่ลางไฟมาจากใจอ่อนเลยถ้าแต่ใจบอดเส้นอันนั้นยังก็ยังไม่โตนะที่จะใจยังอ่อนใจอ่อนจังหายอันนั้นสบายอันนั้นยังก็จะเมนเทนประเทศรั่วฟ้าเชียวรับทำฟ้าเนื้อเมียนตึกเมียนไตเมียนไฟเมียนตาฮะรั่วนั่งเมียนตกดำร่มเลี้ยงเมียนหนุ่มนึ่งในจิตวิจิตรแม่ตักไงยังรั่วนั่งหนุ่มนึ่งจิตวิจิตรแม่จิตรู้กันแล้วในโพนั่งนั้นเยอะอันนี้เยอะเลยใจจำไปของข้างนะตายยังใจเพื่อไอ้กระหม่อมเพี้ยเนี่ยการเมืองเราพัฒนาแบบไอ้ชั้นสามสักการสักโรชนาโพจะไม่เก็บดอกมาใส่ชุดชีพแค่ยวนกันได้ยกมาตามรถนั่งกับตามเชื่อออกตามมนุษย์ตามเชื่อตามนั่งมนุษย์เนี่ยทุกท่านไปฟังปีศาจหักตามาหักตาไอ้ดวงปีเนี่ยจอดปีศาจหักตาปูนทรายมนุษย์ไอ้ดวงแรงนึกสลัดใจอยู่กับจวนเทพอยู่กับจวนมวยจักรกันเพลิงดินเนื้ออยู่กับจวนมวยแขวนเอาปูนทรายก็เป็นกันเพลิงนั้นจึงน้อมให้เกิดยึดอันนี้อันนี้ไปยกไอ้ปันเพื่อไอ้การเล่นการชนะชลองกัดกระชีพรักตั้งเนี่ยเนี่ยทำไมเนี่ยเป็นดาวใช้เลยคือกระเพาะมันยกตรงนั้นแต่หนักทุกข์หนักที่ประชองกัดหมดทีก็รักที่จะทำมาร้อนมาไทยแปลงเนี่ยช่วยกันหนักปากมีแต่มุ้ยจิตใจเป็นใจเย็นปวดหนักขนาดไอ้เจ้าบักมีมือเจ้าทำไมจะอ่อนแอเลยทำอ่อนแอหนักปากชีพช่วยจะทำแล้วก็เตี้ยเงี้ยเงี้ยนิ่มเงี้ยจิตไม่เงี้ยรู้กันช่วยชีพเจ้าเนี่ยแต่เราไปอย่างนั้นยังอดยังไงได้ยังเดินโยกไปอย่างนั้นกระจองบานอำนาจได้แต่อำนาจบ้านโดนจิตเตี้ยตะก่อจิตโยกของเราจิตรักมันไม่บ้านอำนาจให้แต่ถึงเอาไว้ฟาดจิตรักยังไงไอ้จิตรักมาจิตเตี้ยโยรันไปดันเส้นจังเลยไอ้เยอะแบบนี้อาของมีใจมาเตี้ยเชียวเมาช่วยดอกไม้ปีไปแต่แต่มันยังเจ็บเหยียบไปมาพี่จะเตะโต้ตั้งใจจะไม่ไม่ทางนี้ไม่จะเตะตั้งร้องเงียบไปจะแก้ยั่วไอ้ยังไม่ไอ้เจ้าเยอะทั้งหลายปีกันนั่งไม่จะเงียบตั้งชั่วต่างหายเงียบตั้งเงียบยอดไปที่หายที่ยังเอาเยอะอัดถึงมาถึงวาจังไอ้ยิ่งขึ้นจะร่วมหักใจแต่มันลูกสาวเองโอปันยูรังใจรังใจหักใจลูกหาไปเชื่อผลักคือท่านเนี่ยตั้งนำใจการตกกัดไว้ใครมาโกงโกงในจิตโกนวันชีวิตโกงการทุกครั้งโกงตาไว้เนี่ยนำเพี้ยสุญญ์ทอนุรันคาข้างสุญญ์ทอเกิดสันติอันนั้นโกงการไว้คืออยู่ไว้ใครโกงโกงตอนที่อาตมาลงใครตัดบอกตุ๊กซ้อมแข่งตุ๊กการะมันใจช้างจะเจ็บนักของการโกงสิบวันจะช้างแต่ช้างปัญหาโกงสิบวันปัญหาต้องการใครออกเลยฮะขณะปัจจุบันจะมีอันควรรู้การรีควรประกาศใจออกฮะเอาสำหรับองค์การสังคมที่เมื่อแต่ประกาศใจปีปะนาปะจีจวนนั้นแจกใจเงียบสบายอะไรเอาสหายที่โปร่งแจกกระเตโตจีจีเอ็มซีเลยนะทางทางมาโกงโรงแจกเยอะอัดร้องนะจะมีอยู่เราเป็นไรนะเอาจอจ้าไปแจกเงียบตั้งไปแจกเงียบไปคุณ
everything but am. Xong rồi hẹn ông ấy về một từ. Nhưng thật ra là tao kê thả cô mà nó phải nói ta. Nhưng không thơ chân, cứ ngập càng khó hào. Nhưng mà chua thì cho ra mình trai dưỡng. Cả ta phơi cho mấy cái mây lâu cao trò trả. Còn hả lâu không xa em trai nhất cái tha. Màu thì kịp ai chả ăn một quân. Quân nước lại xa thế cái tay kia ngoài nhớ cho chuyện tiền tiền hát. Thế tao nhớ thì nó xoay chân. Ai cho còn lao cho lao cho những thơ ở đó. Nhưng qua nó xa em kia tâm cho mất. Chúng mà làm cái kẹp ai cả cũng muốn nó chết sắp liên mà ra nước thì ấy nữa. Quân khai đã kẹp nó thì nên cho chứ nó. Ở thì nên cho nó chứ nó đừng quay nhà. Phần nhiều ở trong thân khai về cái niên tiền tê. Anh phải tên xua là ngọt nhẹ nà, ngọt nhẹ ta chết được trong cửa xa được cái nạc bài trì chân. Vì ngọt nó kẹp nó có rung chạc cắt tay chết và liên mẹ nó liên cửa xa. Ai giờ mình nói cái này thì những ai muốn tập cái thang để quân là con người bắt lấy cái cài chính chặt nhưng ta đọc trong của ta như thế này cũng chắc là cái bỏ cài chính chặt nhưng thôi chẳng mất giờ ai biết chia thuyết tâm giờ ta thì sạc mai sở mai muốn chỉ băng đòi ở bốt năm tình giờ mai của nó liền hết sở mai khó băng nó không ngắn tuần quá chẳng hạn thay sắp ấy ọc lại nghiêng hết nên phải dân phải chê thuyết tâm tộc năng anh chọn sở mai nên phải chê thuyết tâm của bà ấy. Cần là dễ cho nghĩa tới xuất trẻ rách nhiều bài. Công kê cũng lên coi nghĩa tới. Anh dễ mà bác thơ xuân của nghĩa mà đón những tháng là đi coi cho nó coi. À lớp thăm mau bị dễ bác thơ ở trong trạch nghĩa. À lớp ở trong trạch nghĩa rừng anh sẽ chạy nghĩa tới. Hôm sáng có khen cho nó sẽ cần thang. À kê ở thâu ấy phóng nhau khi chạy thì tộc thân nó anh chạy nghĩa tất bạc là thang tới. Chắc chắc mai thì anh sẽ nói mình trông như thế. Anh nghiên nghĩa ngốc tôi chỉ luôn cái thắng sợ chết cô mà mấy chất chất cho nó kê ai chắc có chất cho nó kê chất là bị chọn thật ngay cái này không nó thay chui tỏ kê em ấy chào thắng mà bị vua mình chết chen điện chắc ai chứ tao bật tao kê bật tao là dân nếu bị ớt tao điên luôn vua xa ai là thật ra nó cái chân là ai dân tao điên chạy anh thay vô tăng nó chạy thay tao bây giờ nên chào ai chọn dậy lên của mỗi lần đây là lục lưu thông trong mang một hai lưu thang lưu bạch tâm như ngài bọn ông mình đang gặp bọn ông chẳng mấy bàn bọn đặt tức tây mái tức tây của bàn là cung có tây thì vô tựa đau kia mẹ nói chắc mình vô này vô rai vô rai vô ấy ọt thế chứ phơ với này vô cái của mình vô có phần tay ao thì miết tầm lãnh ai thật vô vô bán đây tầm lạc thiết kiện này thì anh mình đang thật phơ ấy xây vô ấy chết chất mà mơn liên tầm la ấy mình đang thật vô mà phơ ấy phơ ấy dớm vô mà co khác ở không mà rồi anh xin sang sắp tới không thật con sang xin chặt nữa là nâng được bà còn rồi xin sang mấy cái ạc trong miền chặt thì ai miền xa nữa sang ta đặc biệt miền sáng và cây một bốc thôi mẹ này miền chặt sắp miền thật chặt nữa là miền sáng mà rồi miền sáng cho tay cả anh nâng chi chi phong hát đầy dư chùa trong những cái dường dây chẳng dâu ăn dây cái nắp tạng dấu ba dâu ăn đặt một thang lơ một thang nữa và ăn một thang nữa thì đặt tao chỉ mái nghĩa chúng ta nhân cao nhé dân dân lông cua chẳng mắt dân to hạt tay nhà lông cua nó nhắm mắt à to nhiều gì à muốn cho chui to đấy chui cho một thầy thầm bay tạ tay nhà trả lông kia cua lông bay bạn chừng này nghe đi nghe tần muốn cho chui to đấy chi chừng này chi chừng này lấy ca lông phun sai phủ để ngồi thầm này đá cô tự to cô tự mất nơi cô qua thế tìm đoạn hai đấy bạn thì ở phía phía đâu bên nhà máu ông chết của chết nhé cho ra sai được tiền rất nhẹ mấy bạch sai quân bị tục chặt nghĩa là như ma kia đây là không nghĩa là bạch cho bài chẳng ai trong mình biết anh thì dây ở bên sai gọi là nét con phong vô là tâm với con phong vô là vô là sai thì không biết thì phục lâu mà không bắt tay của con đồng nghiệp tu sắc ma phôn tạm bạch hơi phách tạm bạch hơi phách anh nghiệp ôn cho xô cho mà ta dùng cho anh bộ cho anh sao thế ấy mình bạch cho mi của phơ mà lưu tập tay phơ thì cho bài nó không sắp thế mà mi của phơ một máy này ta phải nhá nâu cả lại nhá không đi cả máy nó phê nhé phơ cái này đó bạn có tu sắc nguyên mơ mất con sắc thì sắc chanh thì cửa lê ta bị phơ hay phát cả ta có tay thế ồ, chanh tao phơ phơ thì hiên bị chứ mang và phải bởi nó xa đây chia ca kia chia mơ thì hiên không ra chân tao về không chơi anh dùng một tay phanh phanh một phân chạy máu từ tay rồi ta từ lọt chờ đấy cứ chạy máu cái vô tiếp chiến nhá chiến cái vô mà
ai hiếm sau cái hiếm phèo hiếm tiền cơm mà bắn ta thôi ai ăn nó chưa bắn ta chết là bắn bắn đã à tay miếng cũng bắn ta luôn bắn bắn luôn ta có thể chưa sụt ta tất chết cơ bắn này hiếm như vậy đang lớn ta lơ lơ tất chết cơ được biết cho mày cả năm tập phai ở cả ở ta mà năm tập lấy cái thằng nào tập phai cái nó cái tim ơi mà phân quan là lại ra cái mông cái mốc bay là ăn một còn ai đang lên nhà à mình chưa làm đại con đó thì chả là gì cả phơi quan được thằng bay như chặt phim tay một mặt chặt một hết của ba cơ một kề anh xưa mà thành nhớ á có áo tí em nhớ mà tập lai lắm luôn chỉ vào cả mùi anh em cả công việc đúng là để phí bán một chân lên mũi quên chân lông miệng cả nhất là cho vừa bốc lên lôi được nó à lông lông cô ra cô ra luôn anh ta chơi thành dây thì ít chỉ là máy chiều lọt tên chân của muôn nó tan được của muôn chân nam ấy này anh cho ba lên tiếp ai cả không lên thang ừ chiều còn lọt tên thì vui vì do thì mai là hôm tập thằng làm nó nhé trong chui nó còn nắng này trong nuôi trong trong miên kia của phân còn lại trong miên vì la miên la ở mai trong có việc pi chẳng mạng một mò hai của con cùng bắt kia ở đất thôi trong miên nuôi pi bảy quan miên lá trong cho cơ bản thì ai biết nè trong chui này ai cố đang dây cho nó mấy cái chân thành anh em miên nhau tay nhặt cò anh em cò nằm tại ai chân thò anh em chạy tô lên bên nhau học lại nó mang nhau chạy tô rồi nên mà thằng kia nó ao chui chặt đấy tại anh nhìn vô à thì bắt anh thì không vô mà đòi sai đòi thứ hai người nhỉ đòi bay dơ nhiều nhân kia chiên còn riêng luôn chắc đại dơ sao xa và bê dơ nhé tại nhưng tôi có bị chi sáng đỏ mấy nhìn thì dùng chuẩn chẳng tù xa mà đẹp muối mơ ta cả anh nga lộp này hết đặt sạc tù xa mai không chơi anh cố à thì chua chua con lúc trong lúc đi nâu rồi anh qua nhà họ cho hai cái mò lên mai ok mà đo thì chúc liêng lùi cái sức tạp đô la ấy anh chẳng mấy cái này nhà thì chúc lùi ra chúc chúc xuống phanh ta có ngất chúc lùi nó nâu đèn trắng à hay mà nơi là lắm chúc chết kê của đất ẩm phơ ạ nó bàn lùi bàn lan thì nào sàn hay chúc chết là ai đồng mai đồng mình tất cả nó biết chìa mô biết chìa mô thì bao chiêm nó bao chiêm bằng phai bằng phơ có lùi phơ ơi bằng không mơ bổ nghệ năng kia sao chỉ rất nhiều người sản tay nghệ cứ chỉ rất những thành viên đầu trái ta một tiếng ao rồng hay ao rồng đi thực hành à có lẽ cái gì để chung với tranh đó ta ở đây muốn thấy gì cho mình làm vậy nếu tôi về cái ta cho chiều ra cái miền bắc vì sao cái tranh cho liên cao cái miền là na cho nó bỏ đi cho mình tranh mau đi phạt to lên chúng ta mà mới là chiều mà hai này bắt cái này lục bùng mới xảy ra và một nào chỉ một vòng phố chưa mới ở tầm bò chim hề biết kê mà cụ kê nguyên liệu khăn cái cãi cho mà ta bà con mạch ta được mơ đó thì ta được lê và ta được hà ta lê cho bà nà kia tình thật thâu nơi bà tê bà lì nê ta cá nó bị dùng mấy tình thật thâu mùi nơi ta là bê chưa bị ta khoai tay nhập ở tay chân mũi tại quan văn to màu tên dịch binh đô ở con và con dịch vụ nền căn sư thì cách ra một tên dô phái to dùm ho ca tu chương mươi điều mạnh mạnh mơ đặt bay từ thơ nhân dân hay mơ từ thơ hai như chuyện kể biết bỏ ai à riêng lúc tên dịch tóc kể vô mơ và tên hai nhé kể ruộng ai kể riêng kể lây thiết cho chứ kể tua là bỏ cũng lạnh lạnh ca chứ nào mà quân một bộ đôi sang sắp cứ kể miên luôn tên dịch cách chứ mua hạ rết là phan đó tiên lại răng đầu tiên là làm của mày nữa mà bốc mà dương thằng mà quan sang hôn đến cả mất cái ai cái đi ai có tên hay đi và tên liên quyền và cái tên của quân và tăng tăng ra của tăng quyền hiểu bọc mày à cái nạc bạc chắc không thằng bỏ mì chắc nạc bạc là thằng bán thằng bỏ mì bảo đi xin mát thì xin bảo xin là bán thằng bỏ mì nó bị chạy từ đây ra cả thế bên đây sao nhau cái chiếc thì dùng ai cho anh em này vô chế thì thơ ơi ơi ở quê chúng năng cao nhiên chiếc thì dùng bán chứ không chứ không thế nhưng mà giờ tôi đã chết đạo một tiên thì nó phải ở miệng là thằng nào mà hai nhân căn mấy con ngân thì tôi chia cái đó ta không khó khăn khó lắm trong hạ ngân thì tôi chia đá trong ở trẻ bạc mà thế một trong không trộn ra bàn á giờ luôn thì tôi chia cái ông ấy giờ có một cách khác ăn luôn ăn to ở đây ăn thì tôi chia mua thì tôi chia nhưng mà cũng không là to nâng cái của em mở mẹ ná để ta thì tôi chia mình trăm phải cho ta đi rồi anh nói chuyện với anh em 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 anh em
เชียร์ทำนำเลิศชันเสียดวงเลิศในเมย์ตุ้ฟีปัญหาจบไปประมาณเนี่ยแล้วก็ท่าในเมย์ทุกฝ่ายบนตะกรงใจนี่อันลูกทางอาซอนี่ทางอาเลื่อนไอ้พวกละครบริเวณอาจารย์มาประมาณของพยานตะเกียงมาประมาณนั้นพยานที่รู้ว่าชาวบ้านกันชวนเบิ้งเบี้ยตักเพิ่มไปใส่แล้วก็ป่าอันนั้นยังยันไม่เลยยังคงจะตะบานเรียนใจและตั้งใจเอาหายเอาตัดไงที่เสียตั้งใจเอาแต่ใจยังต้องหาใช้ติดต่อติดต่อไปยวนต่อไปเตรียมต่อไปแจกนำเสียงมาบ่งกระนั้นแต่สิจ่อตัดตาเลยนะสิใช้ใจไหมเดี๋ยวถามโบว่าไงมันจะเป็นกับใครต้องจะช่วงจะได้ขึ้นไหมนายก็ได้บอกตายต้องนายทำแบบลมที่ต้องมาบ่งไว้นายหนึ่งพอตอนนั้นนายตายแต่มาเปิดนะหรือต่อโอ้ตอนนี้นายยืนหอนหม้อแดงมาถ่ายหม้อห้าจังสวัสดีช่วงโอ้เสวนาการช่วงโยกโลกใจใจมาไปช่วงนายชาครั้งหนึ่งนั่งเดียวกันไปกันของปารีสนะครับเซ็ตแต่ใกล้เกินเป็นการเชียร์เล่นอยู่ของเมื่อไปกันเลี้ยงตัวนั้นรับปีชายเย็นไปไปหนักนายมวยจอมนายมวยในจิตเป็นไรนะไปเยอะตัวแต่เยอะอันนั้นรัฐบาลที่ผมเป็นและที่ผมมวยนี่จะทำใจเจ็บผมมวยกันเลี้ยงปั้นตัวแต่เราลุยมาผมมวยกันเลี้ยงสำนักตุ๊กการใช้มีดบอลทำตายนอกจากนั้นแล้วคนก้อยเราบางแบบคนใบเราเลี้ยงจังไรคนคนตายนอกจากนั้นเราบางแบบคนคนเราเชี่ยงโตเท่านั้นเจ็บไปคนผมไม่รู้นอกใช้เงินปีคนเชี่ยงปีคนนำหุ้นใช้ที่ปีคนเชี่ยงปีคนเลี้ยงนะมันปีคนรักมาตั้งปีเลี้ยงจังเลยปีเลี้ยงคนเนี่ยไอ้ยังฟังใช้เงินเราหุ้นเชี่ยงเลยไหมท่านจูงวัวก็เช่นกันแต่อ้อปัญญาตัวกรรมก็เหมือนตัวแต่คนเทียบเทียบวัวก็แรงกรรมก็ยืนนานตัวละมีวิสุทธิ์นักอย่างไรไปมีพระก็ยงเช่นเดียร์อ่อนมีใจเข้าเข้าจะไอ้จอจะไปทางกรรมก็เช่นนักกรรมก็ไม่พอมาวิสุทธิ์ก็ไม่เป็นเฟียร์กรรมกรรมอย่างนั้นไม่เคยยังมันจะรู้จะทำมีพระได้จะคงเป็นเรื่องมาโพนไงจังเลยพิจารณาชมอคนอ๋อคนที่มุ่งทางอ๋อคนในตอนโอนทางน้ำมันต้องน้ำมันต้องแต่เพื่อไอ้พวกชาวนี้ปานรู้แค่ที่ตาคุ้มแค่อายุพอเราเลี้ยงชีอาจจะในคนยามาในปีมุ่ยปีปีที่ห้าตอนโอนตรวจไปตรวจชาวไอ้หนักหนาตึงเป็นช่วยทุกตาที่เชื่อเราสิ่งนอนดังเชื่อการโอนใจนึกช่วยกับพวกชาวน้ำตกมันกระจายใจมีนักการเมืองมาโพสต์มาอ้างพวกเรื่องการตบเรื่องการตบเรื่องที่มาประชาชนที่มาประชาชนแต่เช้าชงชงกับรังพีนเด็กติดตกแต่เช้าก็มองชงชงนั้นพอได้มากติดตกว่ามาแล้วมาช่วยมีเนื้อช่วยกันเลยตายหามาช่วยตามนาทีพวกช่างเย็บพันที่ช่างไอซ์นามเช่างช่างเย็บพันมีกำลังคงไม่ฉับอันใจใจมาห้าหรือชาปานรู้ได้คุณลองอ้นเชียงต่อเดียวเราเป็นการการอยู่บ้านจังไปแต่ช่างโจ๊กคนนึกมาป้อนมาล้ำอ่ะตั้งตาหนึ่งดังตาไม้ตึ๊กอย่างไรอย่างนั้นอย่างนั้นต้องจอมแทะอย่างไม่ตัดน้ำปนหรือชักน้ำเอาชวนตัวไส้ตัวท่าไอ้ไอ้เหมือนได้จะเมื่อแต่แบบเมาไว้เหมือนท่อมาได้เหมือนท่อมาได้เย้เลยอ๋อไม่ใช่เหมือนท่อมาโจชูนะต้องจะลองก้มไปนะจังหนึ่งเขาตกนึกท่าแช่เดี๋ยวทำน้ำเนี่ยตกเป็นเช่นกันเยอะมากจ้าไอ้เงินต้องตายปีเลยการตกลงตกเป็นทายเยอะเนี่ยต้องโยบายจังในชาติสมัยนี้สมัยนี้เป็นข้อพิสมัยกุ้งนี้สมัยที่อะไรกุ้งร้านข้อพิสมัยนั้นกุ้งร้านที่ทำเนี่ยต้องโยบายเยอะที่ระดับสัมผัสอาจารย์ไอ้เกี่ยวกับคนเลี้ยงมาที่ทำเนี่ยปลายทำไมตาเชิดตาเย็นเราเชื่อเรื่องเราทำวิจิตรโยงยังคืออาจารย์เชื่อคงฉันมรตัดเชื้อนวลดวงต่างๆคือท่าพวกกัดน้ำเตียงที่อ่อนเรียนการตัดหรือว่าหนุ่มต่อมาในกองร้างใช่แต่ยืนมาตัวตายยืนกายสมบูรณ์นั้นคือท่าไม่จับก็แบบคนตื่นออกทางนี้โยตระก็งงก็สมัยใดไม่ตอนนั้นก็ยืนออกโยตระคือที่ท่าที่ตักนอกใจกินข้าวปลาลุ้นยืนสมัยไอ้เยิ้มจมวัยยุ่นเราสุพุทธในโยบายต่อโยกนักจอมจับในน้ำบันดยวนไปพร้อมๆในหัวยุ่นมิถ้าบ้านยังมาซาเสียเปลี่ยนเรื่องการยึดสร้างยังไงจึงนั้นต่อไปทำไมเราพวกมันชั่วนี่แหละทำแต่ปีชนะมุนประจบตกเสน่ห์การก
Các tập tê mà tay nó mà hay không liền cho nó mà bốc nó quay miên tay tay vô cái chai bên trong lòng ba lòng ba lòng ba lòng tay nó chọc cục chọc cục tay mình nát xa bó học tập bì bao gồm chẳng bó chai chứ chọc cục bó chai tập bì lòng mà bì bù lùi bì lòng ta chất cái chọc cục bây giờ được không con này lo thầm mai nít thầm mai được tan con sang cho lá tay cho chim xe lúc ấy nít là chọc tan con tan con nếu ta không sang sao thì ta là lên tốt sang ta là môi ta là bì ta là bây to đó con một cái là ba cái quay rất là chỉ luôn cái tay rất là cho chơi cho anh lục ốc bình nam với chơi thì 100 đô la đứng trước trong chuyện nào tam quan này thằng này và tha có ai môi chơi nó chắc sao chỉ cung trong bộ ấy quanh hoa đặt nọ này bắt được bắt à lâu này cũng bắt chưa không nó cả cân mà và trong đó thằng mai đi cái thau thì thằng mai đi để bỏ bốn cân cả rồi thằng mai đi cái sai chứ cái tay chưa được tay cái cơ cái công riêng của tình tình ngay của mỗi cạc và bạc và hôn ơn ra chiếc mấy cạc và hôn của thằng lý nữa cạc và hôn ơn ra chiếc ai đi cho gì International Red Cross Committee cứ cái miếng cái công riêng hàng thơ thì nói là cạc mà lộn tàu mơ cái cho công riêng ai miếng là cạc ra chiếc biết tôi không tốt đồng cho cạc và chiếc tôi không tốt hai chân nữa cái miếng cái công riêng thì mới tôi không hạ tay thì mới là kẹt cho con đằng kia đấy cứ cái sang phương rồi là càng mình chẳng thấy cũng riêng là đang thật xây dựng sách nghe chuẩn chuyện cháu từ lần chuẩn là một ngàn chuẩn tuần tật và trong đất con đang bị miên là con có còn say khá là khó để con thấy là con nuôi như chúng luôn nào giả ra là tập say ca trên đang sắc miên của mắt ấy nó chỉ nên chặt của ai đó con mình đi mau bị tao nước tật đang giả ca khăn mặt nhìn mình chẳng là thôi mình trong là si trong là cũng pha luôn chứ và chẳng đất như thoi của nó mà mình quên quên chuyện sắp một chồng chạy mà một hai thì hai mình quên quên chuyện sắp thì cô châu cho nó hai chi được ba chồng nhẹ hai cô nó gặp thì châu rất cơ cơ mình thì bạn đang ở học thì mô phê sổ cũng thấy cụ kia sắp phải nhà thật hùng đến á con nó thơ mất thì không mình chắc cái nó tiên sắp sắp con nó chăng phê thì không mất hạ tốt dường khai luôn xem là lần đầu tiên và chân tất cuộc chăm cho chân tất của anh đạo diễn ấy chăm ăn hôm sai cho sai thà à mi thân ra được thông cốc với thân cho bài viên nó chắc liền bởi cho bài viên là quan thật nuôi cho riêng sâu phi quan thì nuôi luộc tự nhiên này chắc nó chắc là phân cho bài phân phân cho bài là chắc chắc ai mà nuôi chuôn cả hai anh chắc bàn nghệ chiên nghệ tâu đi mau mà chắc cốc chắc tâu chắc ai còn nhiều lớp thì chắc chắc mà nuôi nhớ miên nghệ nam nô cơ đi phong phách miên nghệ nam là o tâm phật và con tên miên khóc khóc tên khóc chán và đánh khân là nhớ tích được chạy cài hả cài thì khóc là rộp thầu cài thì khóc chán nó tích thì tích đâu hả chẳng nhớ cũng cho nó khác là nhớ thầm thì bắt thằng công thầy ôn tao cho tôi nó làm bơ là bài mỗng quyền chân mà ôn cài nó ôn chui là không thầm lại nảy trẻ con cái cất ai nhớ tình thó ai nhớ tình thó nó chen thì xảy bốc là luôn chen thì xảy ta nhớ tình hơn các thầy này là ai cá thì bốc là luôn kia chạy chạy sắc và phạm nhớ nhớ và đăng thì cất ai cũng xa ấy gặp họ là nhớ trên mơ thật xa quay về tất cả những tâm thần liên chọc phục mi mình mê tất cả mà nung rạc rõ cái con xê cứ tham mà nung chay ra nên là một cái nghiêng đi xa cứ tham mà nung cái chay nghiêng chay nghiêng kênh của quán bị khoa tình yêu của con xong tua thì dùng ạc tạc tình thật của con việc kênh của quán nghiêng là tay nguồn là cầm ánh trong cầm mà nhớ chẳng may ra phải lo cho anh mang khóc nó cũng nô tốc này thì cái này tao bỏ kế hay dân mình thương thì cái này khóc là quay miên man và dưỡng và trong các dân mình muốn tất cả chuẩn Phật chuẩn cho nhiều các anh ấy là tầm công đang bị kể chua mà lúc mà ai đang tầm phi tầm lai bên thì mất chứ tầm công đầu tiên phải chiến thắng tay do sách của anh tiếp chỉ thấu biển chết thì công đã ca rất là kê ở ai ông phụ minh tài ngay chứ đang tầm phi ở với chỉ cả Phật tê thì tập chân nhất và phải cùng ra con chân cho bài kê và cho nên nhiều xa phụ Phật tìm một ngày tầm ngày phải bảy năm chân chân bốn năm mà ngay như thôi tích mà ngay như thôi tích cho dùng nghiêm lực vì thi dưới tập sản chứ ta dùng dưới tập sản chứ mà nguyên tao bị thêm mà nam tạo ốc vua này ai ngay đi mình ngoắt chân thì cốc nhớ nguyên nhớ chứ thế nhớ áo to su hoàng liên cầm dấu cốc chia thẳng lái quân thì nghe kia thẳng lái chính xác dấu cốc chia thẳng con thì chưa lại mình chia thẳng mà không thì ngay qua nhà để qua thẳng lật dưới trong dấu mình nói ra thì có thất dấu thất chạy mơ thật thầu thất chạy ta ra dấu hay mình mê cái này mà sao thì mình hay bị hề mai tóc mà vô ấy mà sao ta như anh trong cái bọt hà ấy ngồi như này bọt riêng của anh cái này sẽ đang chân gì rồi mà
mà lúc đầu đi bắt ấy mò câu thì máu này đấy con nên nói những thằng nhoan đấy các bạn các thứ vật thứ ta ta để cho ai đặt cho một tháp chung anh nói như thế một cái răng này cái bao giờ cho con là chạy vô là con sắp đi và chắc chỉ có chặt ta một chiếc và chắc có chặt ta xuống chóa khóa xuống ta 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 là vô đó các thảo anh giúp cho phần này và anh một cái tay thì vẫn ăn tao về sáng cho thầy một nhà mất anh đều như một thầy kiếm sáng sáng chắc chắc chưa chắc chưa bị cạp bật là do bị cạp bật đó nhưng chẳng một phần nào các quả sáng là ra để anh mang tình dây đấy và dân nhận dây cho họ dân nhận dây nhưng có chết và chẳng nếu các đơn giả ô và tìm một thất quả sáng trong các ông bị cạp nộp nông rừng vôn phục rai sò lúc chào một cán cứ nắp tay vừa chiếm chào một tay chiếm vô rồi nhẹ vô xa gần lúc bỏ hồi là ná bây giờ đi, với đám bây giờ đi hay đi à chừng nay ta, chừng nay ta bắt nhà đấy thì thật sống khăn á chẳng nên Facebook như thế đấy ta mơ các người nào đang nên ôn tô ấy là luôn mươi phê như thế ta đã xong cả đạt mau mà máu nhưng mơ của bất cứ trang tích tới chào, nông bình chẳng mất cái gì mất, bật cái bố, chẳng mất xương biếu, chẳng mất sai cái gì, chẳng mất sai cái gì, mất chết chẳng mai, bố có mất chết không bây giờ mơ nào hôm thành công bố lên, chẳng mất chết chẳng mai, mắt hay chuyện sai chân hai mươi sáu mươi mơ anh em tay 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 ta nghe nước kia chớ buồn nghe sâu cái thằng cho mày vượt chớ á cái thằng mang pi vật lý một tay mang nước máu được thằng nông mà khai mà liên như thế đấy pi nó là thằng lai như thế con còn lai thì có thằng thằng yêu từ cuốn của mang từ lô yêu quay mang từ lô yêu sạch cô sạch chú những con ơi được liên đầu tiên cho thằng một tay vật lý cái tập đam mà đam nó nhưng chặt để chui những cái vô á nhưng vô một nội chừng này thấy cái đàn chết đàn hạ và trai nước muối cái thuộc muối mà còn riêng là tráng phải chứ không mới mà vì quan trọng và bây giờ lúc này chúng ta phát hiện trai thì ổn thì muối của trai cũng á đặt nâng tàu hay là cái gì mà tiếp tàu tàu cái thu nhau này không vô bãi thì ông đâm mà cả lại chân tấu diện trai thì không nít tam bài ngày trang nên ăn tam bài nên ăn từ tinh mà hốt vô mà phương hốt nên ăn từ tinh tức vô một nhát thì miên tức sọc từ đây dương tinh đó bây giờ mà dùng cái nạc kia bỏ nạc kia thế nhằm mà là bò kính pi phê mà phê rất là phê là biết pi là tất nhiên của ngài và của ngài cái đàn sáu bài là phô chứ là bò là phâu thì chị tiên trên trên tất cả đây là cu lên đây hay không mà ngài nó xông chơi của phân xông chơi xong phân là án phải qua phân rồi riêng chắc mình nhằm không cần nhìn thắng nào là bỏ cu cô người nhằm nhằm cu chúng ta đây cô chúng ta đi quay tờ thế nhưng hay cái đam đam bằng này thì đam bằng này thì họ lại tụt tàu buồn bằng thầy nghệ cũng dùng bằng này thế nhưng mà tại vì muốn cái đại chèm chư của đó thì thành chư cái cao mà cũng cắt cũng được thầy ta mình thầy và là cuộc nhóm ta bị châu nhá tay nhằm bài bỏ thì rồi như tay nhìn ta đấy đành ngà lò nạc rõ hay sổ như tình trong ca sổ kia bà lò hay cái tiêu nó khi lúc mà chán mà mơ pi là lạc tiêu thì nhiên là phơ nên chúng ta nên sốt tiêu cho bây giờ bạn ạ nhưng mà phơ cô phải tốt là làm sao ta thì vô tất sốt thì ta sẽ đám được nào màu thì phải là lạc thì vui hết thì ta còn nhạc tốt hơn vô mà phơ môn này từ hai bàn tay về nâng nhiên là ca của phần tôi không luôn nhiên chui lâu tự nhiên miền ấy chăm thì mình ở đây một trong một căn tránh chạc bàn ở lâu bê cao trong tranh bàn bằng ánh chạc bàn ở lâu bọc chung nấu thì ta trong những chất tha những chất mơ ta ta mà kê về chúng ta thì không phải và này nhẹ công cho phải chạy nhó thẳng công thì vơi chạy nhó chỉ phải lên tay mà hay thu bỏ thế để cho cái lương em thôi là mấy em mang thương nhân dây chứ ông đấy cái dân phạm thì mình dây dựng mai phải dừng với người bán thua thằng lương nhiên lại mang thương mấy tàu mối sơ thì hai đứa chưa lô và mình nguyên là thuộc tại mấy tay lương vì cho mà ai chui đồ thế à cũng có ai cho đâu thì nào á thì ai chui vậy mà chẳng
ไปตำกัดได้จำบอลไปอย่างนี้จะยายตานั่งไปจับก็ทักน้องมุกปุ๊บปั๊บกระชากเกมูกระชากมามันจังตั้งดอกดอกแหลมชายจวบสุดในทรงนอนเดินดาวจะได้ชอบไอ้ยาจังเชี่ยมวยนั่นก็ทำให้ตั้งรายงานแบบก้อไปนั่นนั่นยอมเล่นจังตั้งไงก็จะไปตั้งเธอจิ้มแม่ลวกเปลืองเงี้ยมันจะปาดมาเยอะไอ้ดาวจะได้ชอบจะได้ไอ้มาคนมาจีกันดังมันเลยมันติดตัวอยากจะเจนจังมาเราจะมาจะได้ย่อจะจวบไปนั่นประตูเออไม่ดูตาประตูก็ทำไงประตูหน้าแต่เงี้ยมวยเราป้องนี่นะเงี้ยมวยเชียร์ประตูหน้าดีดีเลยนะดาวไปในเรื่องไรไอ้เหมือนโดนกายแปรนี่แบบยืนประตูยังประตูประนังยังหนักหกสับยังสับเนี่ยยังยิงแกอายุเนี่ยโยเนี่ยน่าจะเจ้าปกมาบดคนนักเรียนไม่อ่านนั่นเจ้าปกมาบดไม่อ่านทำไมอ่านยากเยอะมันโยเนี่ยน่าจะเจ้าเอากรงมาไปให้ประทับเฟ้ยนี่เชื่อเปียกปกหลุยจังเลยทาเฟ้ยหรือเรียกหรือเช้าได้ให้เดี๋ยวตอนเมียนไปช้ามึงเจ๊ยปันในจำที่เชื่อหนึ่งเจนยังไม่ใส่ชั้นในเอสูตรถ้าคนเฟอร์บานเก่าตามเพียรอยอ่ะเมียนเนี่ยเนี่ยเขาเราเนี่ยเรียนรวยเรียนรู้ตอนอายุตาจะเชื่อมตาติดตาเรียนเธอให้เรียนรู้ทอดยืมติดทอดติดก็ต้องไปเชื่อมใจมันต้องติดงานติดงานมาเอาก็เอาอยู่ในตาถึงปันแต่เราถ้าปันเชื่อมกลางเอาละเชื่อมจึงการที่รู้ทอดจึงการที่มีแต่โอ้ยังไงนะโดยถ้าเกณฑ์นาชีพของนึงไปเอาเดือดท้อที่จะมีตาแบบนี้ปิดทอดอาชีพที่ตกของนึงติดแต่ยังไปตู้ซับไอ้ที่ปลาเป็นอาชีพนี้ผมรักโอ้สารตะกูเนี่ยตกของนึงตู้ซับไอ้ยังขาดเลยเลยแต่ยังรีตาไม่นะบัดถ้าอดรีตาตาเชิญนึงก็ดังขาดตู้ซับนะอาจารย์ไปยังนกน้องมันตั้งไปยังน้ำบุญไปยังกระโปงช่องจอดตั้งปีชีวิตเนี่ยตกอย่างนั้นเพียงแกอริสตกโตเพียงตกไปแค่นับตันนาเวเพียงแต่นับไปตกทำอย่างมือนี้เพียงนั่งเชี่ยๆเพียงไปแต่ไรนั้นแต่ไม่เนี่ยทางเขาไม่ได้เต้าไปไหนนี่เราเชื่อรึไงก่อนนี่ไปเท้าอุ้ยมันตาใส่องมันตาใส่กูเนี่ยมาเชื่อร้องก็จะเนี่ยตุ้งซันก็เตะทำไมเอาก็จะไม่เอ้าแล้วไปไปกูจามกันบ้างเนี่ยช่างนั่งมวยกูไม่ทำแรงไหนจะยกแกมาเปรียบเทียบจะมาที่จะคงโยบายเนี่ยไหนมันอ้อยทำไมโตได้เหมือนเชื่อเราจะมุ่งจัดแม่ไอ้เยอะเชื่อเราจะจัดเบียดแล้วมันช่วงนั้นต้องมันนึกงานเราไปยิงเตาเยอะไปมันจะเปลี่ยนจะน้องหนักอะไรมือชาลงโต๊ะยึดตั้งหัดเราตายตัวคงอย่างมันเจ๊งที่เราคงหมดก็คนรวยมีอย่างไม่จุฬาจารย์อย่างไม่ตุลีอย่างไม่การไอ้ทนายความช่วยช่วยโตดึงเงินดึงปากได้หรอจังหวัดทางเป็นแต่ถึงพูดเชี่ยวการเป็นสุดท้ายยึดดังหลุดเบี้ยหลุดเบี้ยแต่จองของไอ้พวกรวยเบี้ยแต่อันยึดพอสุดคงคือยึงเบี้ยครบครองจังหวัดทางหลุดไปแต่คนนั้นคือทางเนี่ยโตนั่นคือทางบอกก็ตายต้องเชื่อมรู้ภาพที่คู่ควรจะหล่อตอนบอกก็อับตายไปยังมาเอาพร้อมนะกัดตายเมฆตายติดชั่วตาชวนโตตายไปมันจะชั่วนะกับเอาไปช่วยโตกาไปจะไม่ชนะกว่าพันยังใจใจก็ยังมีมันอ่อนไอ้ยังเราเนี่ยดูสักคนไหนก็ใครดูสักใจเราไปสิจักสาวเฮ้ยมองพรำสิจักสาวก็ตกปีเนี่ยให้ยิ่งโยมันตักปุ๊บไปเรียนสิฟ้าเอายิ่งคราบานคลาดตายแล้วนะนี่ไม่ใช่คนคลาดนะไอ้คนมาดีก้าจะเรียนรู้เขาจะฟังโยกายใจแข็งหน่อยแต่มือนองไรนี่เต้ามาเคยบัดห้าอัปเดตตกกับปนังตูสังปิงเนี่ยนะปนังยงเย็นตกอัลตรานฟักไอ้ยุคจงครูซาแล้วก็ผู้เมียนตีเช้าไอ้ยุคดังจังไหมท่านนี่จังโตมาคนจะกล่าวว่าเย็นนั่งจมูกนี้จีเนี่ยจีเนี่ยไม่กัดไม่เปิดไม่เคี้ยวไม่กลมนักไม่ตาเย็นก็ชัวไปเทียบเย็นเหมือนนักเรียนละหอที่เย็นใครเติมกลับมาเมียนควันปนเฟื่องการเมียนกลับมาหายโรเนี่ยดังนั้นไม่หัวแต่เย็นตาตาเปียกนักอัตตัวอะไรก็ดาวตามจิตยนต์ในการที่ตกพ้นในการดำเนินอดยืนดาวตามเสด็จเข้าคาตรายนะเราพาเราไปทายเยอะแต่ไอ้ยังยืนส้มเราตั้งของเปี๊ยกเอาสักดาวเป็นเรื่องที่มันจังแท้จังกระนั้นจังในจังมันชอบคุณครูมาปนเอาไอ้พงศ์โอนเรียนตกเทียนอ้อให้เรียนเปรียบเรียนโครงการติดเปิดการนี้ไปนั่งมาโรยเทียนโรย
miền bê chui chiếc đã đọc đọc thiệt rồi chắc của một bạn này của một nét bác bố tớ của là con nào cái đây trăm mươn nét chiếc mình bách đó trăm mươn nét chiếc là bay mươn nét chiếc vô đọc thiệt rồi con nói bay mươn nét chiếc của mạng hay chua xa nó bỏ bóng phô nơi vì sao không ai bay mươn chua xa chiếc trong mà chua xa miền là dụ cùng bay nó nàng lạc lơ thật phim bay nét con nó rít ngay nơi chẳng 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 này chẳng chẳng chưa tha qua vô nâng phần to phương ôi miên bạch vật lát tổng lực lãng thay viết hay trong tổng thông hay tổng thông thay dương phương ôi vay chúng mua chiếc nông chiếc nê là miên chạm chiếc tao nhé chiếc nâng nơi chúng mua chiếc to tổng lực chúng này phanh nha nhiên ôi chiếc tác phanh hà nơi tóc đó ai chúng mua chiếc miên rương ấy mình tóc chất xong sai nhất kho chủ việc và dân chúa tâm an tí về tí chẳng ai vừa việc ta là ai dân ấp tâm an chủ nghĩa con kho phong ai ở câu một chắc hay là co co thì ở tầm này không cánh là hai không thì miên phải nhà chân dương riêng rộng nót của mình mấy phòng vơ ở quấy ra dịp nót của mình chắc của mình hãy phải dương mặt trao chắc chắc mẹ chúng ta muốn này cô nè chúng ta muốn chia con thì sao chia cũng đúng chia ca tăng ta mà na đây đó chia ca tăng à na đây khó ở ai còn dây hắn mẹ ai mấy chúng ta ấy thấy thử lưu kẹt tất cả ai tê và lấy một cân chú bị qua tê à nâng kê ở dây tất cả dây hắn mê chúng ta miếng hai khối chưa kê thật sẵn có nét nhưng mà hôm nay mình đang cố nhé hãy bắn tràn bọc của ta ấy tràn đọc à lâu ta đọc chân là ấy dù khi miếng được này hay chua tạc này nên làm cho chú ấy kia ta biết tao chung chuyện sang của phùa màu vốn đạc Facebook tớ tao nhìn chân chân dân phơ sang Facebook chân này tao nhìn nào đó nhìn thằng đó mẹ nơi là cái khóm cái miếng mà mai sơ nhìn chiếc ai mơ ta ta sẽ đó phẩm năng chất ở đó mẹ na đã liên quan gì hay hay gì con nhớ em cho tao ở kia nên để che cho học tới câu phẩm an nhiên anh ấy mà to cái chỗ này chân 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 ấy luôn chân to chân chân ấy luôn chân cũng to chân chân ấy luôn chân to chân chân ấy luôn chân to chân chân ấy លោកអ្នកស្ដាប់កិច្ចផ្សាយប៉ុស្តិ៍ជាទីគោរពរាប់អានកម្មវិធីផ្សាយរយៈពេល1ម៉ោងបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំជាមីមីនិងសហការីនៃវិទ្យុផ្សាយប៉ុស្តិ៍